Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or membaran, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí báiyain bála asó buli gorí. Añí yián tókkan bidi guli diriya, 1 minit 29 sekend. Zará Burmese fori zano, ere screen or maze dahá de leká ekkán yián fori fariba, yián maze ki likí de? Naypyidaw atwe de, Naypyidaw atwe, Naypyidaw lla buli ere. Naypyidaw maze mari fela, ere bútore dehó din ki, mane bekkún bum ókkol lage za. Dehó din bekkún bum ókkol in. Naypyidaw maze mari fela, añí hoó de, Min Aung Hlaing ore mari fela, nam dóri dóri hoór. Naypyidaw maze mari fela, Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing hoó de funiba. Burmese buzá no foribo, onora andaz buzi fariba. Dehó din bekkún bum ókkol ere ókkol. Bóut screen or maze leká asé, Naypyidaw atwe de, Naypyidaw maze mari fela. Te ere hotá hoó din, Burmese or maze hotá hoó din, dase, PDF hoó de uá. PDF decór hefazot gorí bolla zin PDF ókkol tuli diye, e PDF ókkol. Tóile aijja PDF dase hailla binna PDF ókkol toiyar óiye dase aijja Naypyidaw foijjonto mari fela tarattú hondilla hondilla ostor ókkol, hondilla hondilla átiyar ókkol só. Iín Rohingyar hísab maze Rohingyar loi dase nai kin goille Rohingyar átiyar dóijje de party iín bout age. Borma azadi óiye de yían loti Rohingyar dase átiyar dóri de tolan iye ókkol. Buijjó né? Aijja foijjonto uggwá unduro holoddo banai no fare. Bani hotá hoitám saide ki, mane hotá hoile beci lamba hoó, aijja lamba no hoinne. PDF hoó de iín dase hailla binna uçiyóre aijja ítara hoddúr foijjonto torokki ói giyói só. Iín kiyór zoriya hoi fare né? Hotá yián hoibolla saide. Ó Rohingya ókkol iín kiyór zoriya hoi fare né? Ettefak hoó de zinis yiánor zoriya. Ettefak hoó de yián ki gorí no fare só. Ettefak, ettehad hoó de yián zinis beci dhoóñr zinis. Allah baade, buijjó né? Ei ettefak hoó de zinis yián. Ibadallah, hotá buijjó né? Ítarar bútore ki siyasot nai né? Ítarar bútore politics gorí nai né? Duniyai loi lobby gorí ítarar bútore nai? Ítarare terrorist hone hoór? Sual uçé de, ítarare kiyólla terrorist no hoór? Ítara aijja kule am duniyair muúntu aiyóre asé Naypyidaw mari fela, ei Min Aung Hlaing ore mari fela, ei hoó ettór ostor ókkol zodi dahái farat de óile, duniyai ítarare terrorist hon no accíl, hoi faron no accíl, ítarare kiyólla terrorist no hoór? Aijja Rohingyare genocide gorí baade uddá 70 bosór man zulum gorí baade yó, ahérittu aiyóre dase genocide goijjé de, genocide gorí officially Amerikattú elan gorí baade yó kiyólla añára Rohingya ókkole iín gorí no farir. Bana tui Rohingyare naki terrorist hoó de. Kene insaf gorí bái, en hotá, fura Rohingya hotá, hotá hán. Ar zará Rohingyar dase politics loi kiyólla duniyai lobby gorí hoór, duniyai hoibar agottú ítara dase, hé, koum hon ekkán gorí aile iín terrorist buli tará duniyai hoibar agottú order diyé tará, giya gorí goi, tele goi. Kula tamaka zai, OIC zai, ere ere zai dase tará dorhas ókkol mare goi, iín terrorist ókkol, añára átiyar, añára lorai gorí ar bútottu no, ó suddur begairot ókkol. Ó suddur begairot ókkol. PDF hailla binna uçé de. Ítara duniyai ere kule am zodi endilla gorí ere gorí farat de óile só bidi guli diba. Tóu Rohingya kiyólla gorí no faitto? Rohingyare hon terrorist hoi faribo de, hosé? Terrorist hoi no fare mane, Amerika iyot asé, OIC yar ICJ r agottú, ICC r agottú, ICC yar de ICC, ICJ ye. United Nation e Rohingyare genocide goijjé, en hoibar agottú kiyólla Amerika ye elan gorí diye. Rohingyare genocide goijjé hoiyóre. Yiánor bice ekkán dhoóñr mani nai né? Rohingya koumottú buzá no foribó né? Tuáñra buzó iyóde kolo, politics e kiyólla iyóde beçai no kolo. Duniyai terrorist hoi no fare na, Amerika agottú hoi diye de. Amerikar, ya, ICJ r faisalar agottú. ICC r faisalar agottú. United Nation or faisalar agottú. Amerika ye officially kiyólla hoi diye de. Rohingyare genocide goijjé, en kiyólla hoiyé de. Rohingya hoi fare, Rohingya hókolla buli loribo ítara, hókolla buli loro. Ítalla rasta kúla raikké de. Duniyai terrorist hoi no fare man. Iín buzá no foribó né? Politics buzá hoó de no né? Politics tuáñra buzá hoó de no né? Iín buzá no foribó né? Officially elan goríbar giyattú, ICJ ttú, ICC ttú, United Nation ttú, Rohingyare, zeçé Rohingyar case ókkol soler ri. Héttu dase tará officially elan goríbar agottú Amerika kiyólla elan gorí diye. Duniyaiye Rohingyare terrorist hoibo buli. Hoi fare duniyaiye. Arkanor bútore Rohingyar uggwá koumot loi uggwá jomaat asé. Íbare terrorist hoó buli. Amerikaye agottú ar Sinor zaiye sóitanai gorédde dekér. Sinare norom rakíbolla buli. Amerikaye dase agottú elan gorí diyé de no né? Duniyai honodino terrorist hoi faribó né Rohingyare? Rohingya átiyar dóri hókolla lore de ítara. Ítara zulum goijjé, ítara genocide goijjé. Ítara terrorist no. En hoó no fare fán no, Amerikaye agottú Rohingyare genocide goijjé, en hoiyóre elan gorí diyé de. Genocide goijjé de uggwá koumolla, koumottú. Ítarattú hát kuni maf. Uggwá koumor uore genocide goijjé, genocide óiye en hoilé, Ítalla hát kúli maf. Ítalla bout kessú goríbo, ítara zeno goijjé ítarare, ítara mukabela goríbo, ítaralla fight goríbo, ítaralla tolan goríbo. Ki zani fúni no Amerikaye hoói diyé de, Amerikaye en hoibo niki? Átiyar loi Rohingya ókkol golo en hoibo niki? Endilla hoó niki? Endilla hoói, endilla hoói fare niki duniyar kanunot? Hoói no faribo, tará Amerikaye agottú Rohingyar rasta kúla gorí diyé de. Rohingyalla, hé? Átiyar dóri maroge en hoó no faribo no ne? Officially elan gorí diyé de Rohingyar genocide goijjé en hoiyóre. Aijja soó ya. Aijja soó. PDF ókkol hailla binna uçí, duniyar muúntu ítara ettór ostor ókkol dhikla diyar ruwa. Miyan mari félailam hoi. Rohingya kiyólla no faror? Buijjó né? Rohingyar bútore politics buzóiya beci duwa. Háñt duroni fua mara hoódde, háñt duroni Rohingyar mari félaiye de. Buijjó né? Aijja foijjonto tuáñra kessú no goró, engorí Mog bagi ókkole bunda bunda, sang sang Rohingyar talor uore dát bombari gorédde. Abas nodi nizam mari saite baijjó de koum no né tuáñra. Tuáñra yá abar koumolla ham goré, Rohingyalla ham goré hoilé, beci córmor hotá no né? Laj córm, háiya córm nái de maincé hoibo de hotá hín. Misá hotáre fain lagai lagai, misá hotáre fain lagai lagai, koumore muúntu buzíyai golai golai. Bidecor maze zaiyóre tuáñra oinno oinno decor maze settle óiyore, koumolla baba sinta goror hoiyóre koumore, hé, tobah de borbad goijjé, mumike tuáñra goriba de de. Buijjó né? Iín hás gorí Rohingyar murubbi ókkol de, buzíya ókkol de, ítara sai félai diyé de ain. Ítara zodi endilla gorí ere dhikla diyére hoibar dóile Miyan logore mari félai, ain, endilla nifideme mari félai, ain hoiyóre, duniyar muúntu ettór ostor ókkol dahái hoibar dóile Rohingya kiyólla hoi no faror? Rohingya kiyólla hoi no faror hoidde? Rohingyare Amerikar torfóttu officially elan gorí baade ítara genocide goijjé, ain hoi baade kiyólla tuáñra kessú gorí félai toiyar no ór, mane ki? Tar no óile tuáñra nizam mari táko na, koume gorédde yián kiyólla tuáñra hosori diba? Hone hoiyé de, OIC re tuáñra bola zor gorá fai de. Ére to OIC ye kúli dóre no hoó. OIC ye hoi dóriba na, OIC ye terrorist, ítara terrorist en no hoó. Ataullah terrorist en no hoó to. Hátiyar, hátiyar didde party, hóraf party en hoiyé de na. Tuáñra iya, iya, no hoito. Tuáñra thélanor zoriya, tuáñra ítara terrorist en hoónor zoriya ítara dur hoiyé de. Iya, iya, OIC ye hoiyé de. Zeçé hoó, zottu hoó, ítara no hoó. Duniyar ettór super power dec ókkol ítara no hoó. Ítara Ataullah terrorist, Rohingya terrorist en no hoó ítara aijjó foijjonto. No hoibo ítara. Terrorist hoité bóli ítara Amerikaye agottú ítara Rohingyare genocide óiye en hoi elan no goittó, rasta kúli diyé de Rohingyare hátiyar dóri félai. Ín buzá foribó to. Politics buzá to hoódde no ni. Añí ar no hoiyum né, fura Rohingyar koumore hoidde. Hono duniyar hono kanune, hono law ye, hono United Nation, hono ICC, hono ICJ ye Rohingyare terrorist hoi no faribó. Ar terrorist hoi faitto bóli yar age hoi felaito. Rohingyattú zendilla gorí hátiyar dóriyore hók lowa foré endilla gorí lowa, bazi ókkol hotá yián óra aiyó, uite zendilla hoibo hók, ite zendilla hoibo hók, añára kiyá no hoinnum. Buijjó né? Añárattú ziyán gorá foré okto ibá maze koum fura zibar toiye. Zator moidde sejde buzin diyore Allah, Allah nobi hoiye torika aiyóre nizor hók buli juddo jihad goró bazi ókkol. Eddur hoiyum. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.